Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫула та, Раштава та килте ирттермелле пулӗ. Кӑшарни тӗлне вак касмӗҫ. Коронавирус уявсен йӗркине те улшӑнусем кӗртме хистет. Чӑваш Республикинче 120 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсем туслӑ ҫемьере пӗрле наци культурисен фестивальне пухӑнчӗҫ. Юрри те, сӑвви те чӑвашла. Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш елки иртет. Ҫӗнӗ ҫул ҫемье уявӗ. Кӑҫал ҫак сӑмахсене тӳрремӗнех ҫирӗплетме май пулӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑласран тимлекен штаб ларӑвӗнче республикӑра пурӑнакансене Ҫӗнӗ ҫула килте кӗтсе илме сӗнчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула кӑна мар, Раштав уявне те килте кӗтмелле пулӗ. Уявсен вӑхӑтӗнче чиркӳре кӗлӗсем пулӗҫ, анчах ҫынсене тепӗр хут чир сарӑлас хӑрушлӑх пурри пирки аса илтерчӗҫ. Уйрӑмах аслӑ ҫултисен тимлӗ пулмалла. Маскӑсене Турӑ ҫуртне килекенсен те, пачӑшкӑсен те тӑхӑнмалла. Пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах тӑмалла пулӗ, палӑртрӗ Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Кӑшарни уявӗ тӗлне вак касмалла мар. Шкулсемпе ача сачӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене кашни класӑн е ушкӑнӑн уйрӑммӑн ирттермелле. Ку йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла, терӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Кӑшӑллӑ вирусран сывалма Чӑваш Ене 25 ытла миллион тенкӗлӗх препаратсем килнӗ. Вӗсем ковид-19 амакран килте сипленекенсем валли, палӑртрӗ Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Аса илтеретпӗр, федераци хыснинчен юпа уйӑхӗнче 46 миллиона яхӑн тенкӗ килнӗ пулнӑ. 6000 ытла пациента 20 миллион тенкӗлӗх кӑшӑллӑ вирусран сипленме тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе палӑртнинчен 50% ытларах проект ӗҫе кӗртнӗ. Программӑна кӑҫал еплерех пурнӑҫланине правительство ҫуртӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Пурӗ ку программӑпа республикӑра 37 кану вырӑнне тата ултӑ ҫурт картишне тирпейленӗ. Ҫак тӗллевпе 336 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫитес ҫул тата 22 вырӑнта ӗҫсем пӑхса хунӑ. Олег Николаев ӗҫе пуҫӑниччен халӑх шухӑшне пӗлме ыйтрӗ. Ку е вӑл вырӑнта вӗсем мӗн курасшӑн? Мӗнле кану вырӑнӗсем ҫитмеҫҫӗ? Пӗр лаптӑкра тӳрех темиҫе патшалӑх программипе ӗҫлемеллине те аса илтерчӗ вӑл. Кун пирки ҫӗнӗ объектсем хута янӑ чухне республика Пуҫлӑхӗ ҫине-ҫинех аса илтерет. Калӑпӑр, клуба наци проекчӗпе юсаҫҫӗ пулсан, тепӗр программӑпа ун умӗнчи лаптӑка хӑтлӑлатмалла. Ҫавӑн пекех пӗрлехи проектсем пулмаллине аса илтерчӗ. Кун пек ӗҫ хӑвӑртрах пырӗ тата йӳнерех пулӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки ҫуран ҫула тухакансен те, руль умӗнче ларакансен те, халӑха турттаракан транспортпа ҫӳрекенсен те яланах асра тытмалла. Хӗллехи юрлӑ-пӑрлӑ ҫанталӑк уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хистет. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те кирек епле ҫанталӑкра та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнни, тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ку енӗпе лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать, пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултарать. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Геннадий Чурбанов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул ҫинчи инкексен шучӗ 2% чакнӑ пулин те ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Аварисенче 106 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫул ҫинчи инкексене шута илнӗ май ҫакна палӑртмалла. Чылай чухне аварисем ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнта тивӗҫлӗ условисем пулманран, ҫул-йӗр пахалӑхсӑр пулнӑран, асӑрхаттаракан юпасем, хыпарлакан хӑмасем кирлӗ вырӑнта вырнаҫтарманран пулса иртнӗ. Ҫак ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлма, ҫулсене тивӗҫлӗ шайра тытса тӑма икҫӗре яхӑн асӑрхаттару янӑ. Чӑваш Республикинчи ҫулсене пӑхса тӑракан Чӑваш Упрдор ертӳҫи Александр Немов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫул-йӗр ҫинче 800 ытла ҫул палли тата 700 ытла асӑрхаттару хӑми вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫул сийне ятарлӑ сӑрӑпа палӑртма пуҫланӑ. Йӑлана кӗнӗ сӑрӑпа танлаштарсан вӑл ҫирӗпрех, час тасалмасть. Ҫавӑн пекех йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртма видеокамерӑсем ытларах вырнаҫтармаллине асӑрхаттарчӗҫ. Ҫитес ҫул пахалӑхпа тивӗҫтермен ҫулсене юсассине, ҫуран ҫӳрекенсене тата велосипедпа ярӑнакансене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине ытларах тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Наркомани этемлӗхшӗн чӑн-чӑн инкек. Унпа кӗрешес тесе йӗркелекен профилактика ӗҫне правительство шайӗнче тишкерчӗҫ. Наркотика хирӗҫ кӗрешес ӗҫре тӑватӑ тӗп ене палӑртаҫҫӗ: сиенлӗ наркӑмӑшӑн ҫаврӑнӑшне сӑнаса тӑрасси, профилактика ӗҫне анлӑлатасси тата сиенлӗ наркӑмӑшпа усӑ куракансене малтанхи тапхӑрта палӑртса пулӑшу кӳресси, наркӑмӑшпа ҫыхӑннӑ синкерлӗ ларусене тата преступленисене чакарасси. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешме Раҫҫей Президенчӗ ҫирӗплетнӗ стратегие пурнӑҫа кӗртес тесен регион тата муниципалитет шайӗнче кашни ведомствӑн яваплӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ӑрӑва тимлӗх уйӑрни, тӗрлӗ усӑллӑ ӗҫсене явӑҫтарни. явӑҫтарни, наркотиксем пирки ытларах хыпарлани тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшӗ, палӑртрӗҫ ларура. Ҫӑлав ӗҫӗнче ҫӗнӗ технологисемпе ытларах ӗҫлемелле. Цифра сервисӗсем хыпара оперативлӑ йышӑнма май панӑран васкавлӑрах пулӑшу кӳме май пур. Ку ӗҫре вара кашни минут ҫеҫ мар, кашни ҫеккунт хаклӑ. Иртсе пыракан ҫулталӑкра инкексене мӗнле сирнине ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре пысӑк калӑпӑшлӑ синкерлӗ пулӑм шута илмен. Пушар тухассине вара ҫулсеренех регистрацилеҫҫӗ. Ку ҫул 1500 ытла вырӑнта хӗрлӗ ҫулӑм вӑй илме пуҫланӑ. Шел, хӗрлӗ автан ташша яни ҫын пурнӑҫне те татать. Пушарта кӑҫал 70 ҫын вилнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫулӑмра ушкӑнпа пурнӑҫран уйрӑлакансем пур. Акӑ, сакӑр пушарта 19 ҫын ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Ҫакӑ вилнисен 30 проценчӗ. Ачасене те шеллемест хӗрлӗ автан. 114 ҫуртпа 213 хваттер ҫулӑм алхаснипе юрӑхсӑра тухнӑ. Чӑваш Енре инкек пулнине систерекен хатӗрсем 1800 вырӑнта пулмалла. Хальлӗхе вара 72 ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Вутпа пӗр танах шыв та инкек патне илсе ҫитерет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал путса вилнӗ тӗслӗхсем сахалтарах. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев профилактика ӗҫӗ пирки те манмалла маррине каларӗ. Ку шӑпах хӑрушлӑхран пӑрӑнма май парать. Чӑваш Енри автомобильсем малашне ҫӑмӑллӑнах газ ҫине куҫма пултарӗҫ. Раҫҫей правительстви шайӗнче йышӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн газпа тивӗҫтерекен станцисем хуласенче, районсенче уҫӑлмалла. Чӑваш Енре виҫӗ объект хатӗр ӗнтӗ. 3, 2, 1, пуск! Газ баллонӗсене лартакансем тӳрех уссине туйса илме пултарӗҫ. Тин уҫӑлнӑ станцисем талӑкра 600 ытла транспорт йышӑнӗҫ. 2002 ҫулта пирӗн компани хутшӑнчӗ Раҫҫей Президенчӗн программине, Владимир Владимирович Путин программине газомоторный топливопа ӗҫлекен машинсене хутӑштарас тесе экологически таса сывлӑшпа пултӑр тесе эпир вӑл программӑна хутшӑнтӑмӑр. Вӑл программӑна хутшӑнса Шахты хулинчен, Ростов облаҫӗнчен метанпа заправить тӑвакан модуль илтӗмӗр. Машинсене метанпа заправить тӑвакан модуль. Ӑна вырнаҫтарса вӑхӑчӗ нумай иртрӗ. 72 сехет испытать турӑмӑр вӑл модуле. Чӑваш правительстви федераци бюджетӗнчен ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 140 миллион тенкӗ илнӗ. Куславкка районӗнче пӑхнӑ тӑрӑх пирӗн ҫул иртсе каять, аслӑ ҫул М7 Волга вӑрӑм ҫул иртсе каять. Ҫавӑнпа та техникӑсем ҫак заправкӑна кӗрсе хӑйсем валли таса газ тултарса кайма пултараҫҫӗ. 2023 ҫулччен Чӑваш Енре газпа тивӗҫтерекен тепӗр виҫӗ станци уҫӑлмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Николай Скворцов, Республика. Ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси вӗрентӳ тытӑмӗнчи пӗлтерӗшлӗ тӗллевсенчен пӗри. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ 90 ҫул ҫак пархатарлӑ ӗҫе пурнӑҫлать. Вӗрентӳ шайне тата та ҫӗклес тӗллевпе аслӑ шкул Шупашкар администрацийӗпе тата 65-мӗш шкулпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Ҫак килӗшӳ пур еншӗн те усӑллӑ. Аслӑ шкул хӑй умне виҫӗ тӗллев лартать. Пӗрремӗшӗ – паянхи студентсене профессие кӗме пулӑшасси, вӗреннӗ вӑхӑтрах уроксем ирттерме май туса парасси. Уйрӑмах педуниверситетшӑн питӗ хаклӑ пирӗн студентсене профессине алла илме шкул шайӗнче учительсем пулӑшасса шанатӑп. Уйрӑмах ҫак хӑйсен профессине суйласа илсе вӗсем шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ, опыт пуҫтарнӑ учительсем пирӗн студентсене профессине алла илме пулӑшаҫҫӗ тесе шанатӑп. Мӗншӗн тесессӗн куҫран куҫ пӑхса пӗрне пулӑшса пыни пирӗн ҫамрӑк пулас учительсене паллах питӗ кирлӗ. Тепӗр тӗллев – паянхи шкул ачисене аслӑ шкул пурнӑҫӗпе паллаштарасси. Педагогика класӗсем пулӗҫ-и, аслӑ шкула экскурсипе кайӗҫ-и, ачасем шкулта вӗреннӗ чухнех кирлӗ тата чунне ҫывӑх професси суйлама пултарччӑр. Сӑмах май, ҫитес ҫултан 65-мӗш шкулта педагогика класӗ уҫасшӑн. Шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсемшӗн те ку паха опыт пулӗ. Учитель кашни кун пӗлӳ пухсан ҫеҫ ҫак сумлӑ ята тивӗҫ, тет педагогика альма-матерӗн ректорӗ. Эпир шанатпӑр, пирӗн педагогика университечӗ шкулсене пулӑшма пултарать професси алла илнӗ учительсене малалла аталанма. Ҫав эп шанатӑп магистр программисемпе аспирант программисемпе килӗшӳллӗ эпир вӗсене малалла аталанма тата профессире тата ӑнӑҫлӑрах пулма майсем туса пама пултаратпӑр. Ҫӗнӗлӗхе тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ те ырлать. Шупашкарти шкулсенче ачасен йышӗ ҫуллен ӳсет, вӗрентекенсем ҫителӗксӗр. Пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртме, педагогсен йышне чӑрмавсӑр ҫӗнетсе пыма май парать ку. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров проект паянхи куна ҫеҫ мар, малашлӑха. пуласлӑха та витӗм кӳме пулӑшнине палӑртать. Педагогика класӗсем уҫни профессие ачаран хатӗрлесе пыма, эппин шкулсене ҫитес ҫулсенче те кадрсемпе тивӗҫтерме май парать. Иртнӗ ҫулсенчи тӗслӗх ҫакна ҫирӗплетет. Педагогика класне пӗтерекенсенчен ытларахӑшӗ учитель профессине суйласа специальноҫ илнӗ хыҫҫӑн тӑван ял-хулана, тӑван шкула таврӑнать. Сӑмах май, педагогика университетӗнче ҫакӑн йышши проектсемпе халиччен те ӗҫленӗ. Калӑпӑр, Раҫҫей ҫут ӗҫ министерствин ҫут ӗҫ волонтерӗсем юхӑмӗн хастарӗсем йышлӑ кунта. Студентсем Шупашкарти 29-мӗш, 65-мӗш шкулсенче тата 4-мӗш гимназире класс сехечӗсем, мастер-классем, психологи тренингӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗлӗве практикӑпа ҫирӗплетме май пурришӗн студентсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫак проект мана питӗ пулӑшать, мӗншӗн тесен эпӗ университетра вӗреннине ку шкулта ирттеретӗп. Мӗнле методикӑсене вӗреннӗ эп хамӑн уроксенче туса пӑхап. Енчен те пӗрремӗш урокра мана йывӑртарахчӗ, кайрен уже эпӗ хама алла илтӗм. Ачасемпе те калаҫма ҫӑмӑлтарах, урокне те ирттерме ҫӑмӑлтарах. Ман валли ку проект ҫинче чи хакли эп ачасене хамӑн ӑса пама пултаратӑп. Пиллӗкмӗш курсра вӗренекен Наталья Диамидова профессие пуҫӗпех кӗрсе кайнӑ тесен те юрать. 65-мӗш шкулта вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Класс ертӳҫи пулнӑ май ачасене самантлӑха та хӑварас килмест тет. Ҫавӑнпа та ӗҫленӗ вӑхӑтрах магистратурӑра вӗренесшӗн. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче ытти студентсем те проекта ырланине палӑртрӗҫ. Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн центрӗнче туслӑ ҫемьере пӗрле наци культурисен фестивалӗ иртрӗ. Вӑл Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ пулӑмсен марафонне вӗҫлерӗ. Чӑваш Республикинче 128 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсенчен кашни тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, тӑван халӑх историне пӗлме тӑрӑшать. Анне сӑмах та тӑван чӗлхепе ҫепӗҫҫӗн, йӑвашшӑн илтӗнет. Вӑл кашни ҫыншӑн чи хаклӑ та илемлӗ сӑмах, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрлӗ халӑхсем пӗр-пӗринпе хутшӑнни ҫынна пуянлатать, вӑй-хӑват парать, ҫӗнӗлӗхсем уҫма пулӑшать, палӑртрӗ вӑл. Уяври Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ хӑйне евӗрлӗ туслӑх йывӑҫӗ пулса тӑчӗ. Кунта пӗрле сӑмаха тӗрлӗ чӗлхепе ҫырнӑ, вӗсемпе чӑрӑша капӑрлатнӑ. Олег Николаев та мӑшӑрӗпе тата хӗрӗпе Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне капӑрлатма хутшӑнчӗ. Республикӑри халӑхсене туслаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ пулӑмсем кунпа вӗҫленмӗҫ паллах. Ҫитес ҫул, калӑпӑр, «Асамлӑ халӑх юмахӗсем» кӗнеке пичетлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Кӗнеке вуламалли вырӑн ҫеҫ мар, пултарулӑх лапамӗ те. Шупашкарти Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑша халӗ ҫакӑн пек хаклама пулать. Ҫӗнӗ ӗмӗр библиотеки проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнелнӗскере халӗ кашниех хаклама пултарать. Паян эпир тӗрлӗ ҫӑлкуҫран питӗ хӑвӑрт информаци илме пултаратпӑр. Библиотекӑна ҫӗнетнӗ май ҫакна шута илнӗ. Вулавӑша ҫырӑнма халӗ ансат. Кӗнекесем те чарак хыҫӗнчи сентресем ҫинче мар, кашниех тытса пӑхма пултарать. Йӗри-тавра QR-кодсем. Вӗсем ку е вӑл кӗнеке пирки ытларах пӗлме май параҫҫӗ. Е калав повеҫӗн электронлӑ тӗслӗхне вулама сӗнеҫҫӗ. Библиотекӑра малашне мастер-классем, интерактивлӑ вӑйӑсем иртӗҫ. Кунта кӗнеке вулама юратакансене ҫеҫ мар, калӑпӑр, музыкӑна кӑмӑллакансене те хапӑл. Ҫапла майпа пӗчӗк вулакансемшӗн кӗнеке тӗнчине уҫасшӑн. Вулавӑша хута яма 14 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Тепӗр 800 миллион тенкӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӗнеке туянма уйӑрнӑ. Ку пачах та урӑхла вырӑн. Кунта тем те тума пулать. Мероприятисем те ирттерме пулать, кӗнеке те вулама пулать, ҫынсемпе те калаҫма пулать. Тата ытти енӗпе те пӗлӳсем илме пулать. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, ҫакӑн пек пространствӑсене пирӗн хулара кӑна мар, тата ытти районсенче те аталантармалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Вара ҫынсене кӗнекепе туслашма, ман шутпа, ҫак пулӑшакан япала пулать. Олег Николаев пуҫарнипе раштавӑн 23-мӗшӗнчен вара республикӑра «Ачасене парне пӗрле» акци пырать. Ҫӗнӗ ҫул парнисем ачасем патне ҫитме пуҫларӗҫ те. Солнце мое кино, смотри его до края, и начинаем жить зимой. Ҫӗнӗ ҫул вӑл юмах, ӗмӗтсене пурнӑҫлама май паракан уяв. Ҫӗнӗ ҫул парнисем ачасем патне ҫитме пуҫларӗҫ те. Акципе килӗшӳллӗн малтанах пылак ҫимӗҫсене реабилитаци центрӗнчи ачасем тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗмпе вара социаллӑ ӗҫченсемпе волонтерсем Чӑваш Енри сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери 8000 ача патне парне ҫитерӗҫ. Сегодня пришли поздравить с Новым годом. Нас уже встречают и ждут родители. Дарю тебе этот сладкий подарок от главы Чувашской Республики. Чӑваш Енри ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова видеоҫыхӑнӑва тухнӑ ҫемьесене, ачасене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ. Паллах, ҫак акцие хутшӑнса ырӑ ӗҫ тӑвакансем те хисепе тивӗҫ. Волшебный мир. Важно лишь сделать шаг вперед. Ӗненсен асамлӑх килетех. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие те ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ. Ачасен Хӗл Мучирен ыйтнӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пулӑшаҫҫӗ. Асамлӑхпа ҫыхӑннӑ праҫнике пирӗнтен кашниех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Шӑпах Ҫӗнӗ ҫулта ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-ҫке. Егор Макаров та ҫакна ҫирӗплетет. Ӗненсен асамлӑх килетех тет вӑл. Савӑнӑҫне пытармасӑр ноутбук пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ тесе хушса хурать. Пирӗн ҫемьере ултӑ ача. Виҫӗ хӗрача, виҫӗ ывӑл ача. Егор тӑваттӑмӗш. Вӑл питӗ ӗмӗтленетчӗ ноутбук пирки. Эпир елка желаний пурри пирки пӗлнӗ хыҫҫӑн заявка ҫырса ятӑмӑр. Ҫуркунне дистанционно вӗреннӗ вӑхӑтра питӗ йывӑрччӗ. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн ноутбукӗ пирки ӗмӗтленетчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Елена Ижелеева уява амӑшӗпе пӗрле килнӗ. Юрлама юратакан хӗр пӗрчи синтезатор пирки иккӗмӗш ҫул ӗмӗтленнӗ. Акци вӑхӑтӗнче эпир ачасене тӗрлӗ вӗсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртетпӗр. Сӑмахран каласассӑн, культура министерстви Новочебоксарскра пурӑнакан хӗрачан ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртетпӗр. Эпир ӑна паян синтезатор парнелерӗмӗр. Планшет, велосипед, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли, ӑс-тӑна пуянлатмалли хатӗрсем тата ытти те. Ачасен ӗмӗчӗсене Ҫӗнӗ ҫулччен пурнӑҫа кӗртӗҫ. Хальхинче парне илнипе танах асамлӑха ӗненекенсем «Шапа патша майри» юмаха пӑхса киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш елкине ирттересси тахҫанах ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Ҫак куна ачасем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Уяв тӗлне тӑван чӗлхепе сӑвӑсем, юрӑсем вӗренеҫҫӗ. Ку хутӗнче те капӑр чӑрӑш тавра пуҫтарӑнса, алла-аллӑн тытӑнса Хӗл Мучипе пӗрле савӑнчӗҫ вӗсем. Кунта пуҫтарӑннӑ юр пӗрчисемпе мулкачсем тата ытти юмахри сӑнарсем хула шкулӗнче вӗренеҫҫӗ пулин те чӑвашла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ. Калаҫаҫҫӗ ҫеҫ мар, юрлаҫҫӗ, чӑваш ташшине ташлаҫҫӗ. Ахальтен мар ку шкула республикӑри ытти вӗрентекенсем хӑйсен ӑсталӑхне туптама пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗренӳ институчӗ йӗркелесе янипе 2016-мӗш ҫултан пуҫласа кашни ҫулах пирӗн шкулта тӑван чӑваш чӗлхе тата литература вӗрентекенсен стажировка лапамӗ ӗҫлет. Уҫӑ уроксем, мастерсен ҫавра сӗтелӗсем, семинарсем иртеҫҫӗ. Ҫак мероприятисене питӗ йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ Чӑваш Республикинче ӗҫлекен вӗрентекенсем. Стажировка лапамӗ вӗрентекенсене хӑйсен опычӗсемпе паллаштарать, вӗсем пӗр-пӗринчен вӗренсе пыраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине ку шкулта кӑшт урӑхларах, куҫарусӑр мелӗпе «Кала-ха» кӗнекепе вӗренеҫҫӗ. Чӑваш елкине ирттересси вара 2018-мӗш ҫултанпа ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Хальхинче уяв хӑнисем Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче ӑс пухакансем пулчӗҫ. Эпӗ шкулта 25 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак тарана ҫитсе пӗр ачаран та мӗншӗн кирлӗ мана чӑваш чӗлхи тесе каланине илтмен. Икӗ чӗлхе вӑл икӗ ӑс, виҫӗ чӗлхе вӑл виҫӗ ӑс. Эп ӑна ялан калатӑп вырӑсла. Это сейчас модно и круто тесе. Чӑрӑш тавра иртекен уява шӑпах ҫав ачасемпе ирттеретпӗр. 2018-мӗш ҫултанпа пирӗн ҫак проект вӑл пурнӑҫа кӗртнӗ. Эпир ӑна малтан шкул шайӗнче анчах туса пӑхрӑмӑр. Вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Пӗлтӗр вара эпир ӑна республика шайӗнче туса ирттертӗмӗр. Хутшӑнакансен шучӗ чи малтанах ӗнтӗ эпир проект площадкинче ӑсталӑх урокӗсем кӑтартатпӑр. Кайран вара чӑрӑш тавра иртекен уяв. Пӗлтӗр вӗрентекенсен йышӗ 40 ытла та пулчӗ. Ҫитӗнекен ӑру ҫапла чӑвашла юрласа-ташласа тӑван халӑхӑмӑрӑн культурине ӑша хывать. Пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине юратма, хисеплеме вӗренет. Сӑмах май, 33-мӗш шкулта иртекен черетлӗ семинар раштавӑн 26-мӗшӗнче онлайн мелӗпе 11 сехетре пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа эпӗ сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.